Chcecie, spotkał no straszny zaszczyt, że młode synki, czyli młodzi panowie zgodzili się na wywiad i on nie chce im głowy zawracać, także szybko. Także pierwsze pytanie do pana Łukasza, on jest to jest po prostu mój... Może siednicy tu są. Po takiemu, że grać zawsze rola takiego einfachowego synka, prawie zawsze, to trzeba być bardzo kształconym. I ja tam w internecie wypatrzyła, że wy wszystko poradzicie, wszystko, ale mnie najbardziej zainteresowało, po jakiemu wyście brali udział w warsztatach pieśni ukraińskiej i coście się tam nauczyli, jako ta pasja was tam. To był taki przypadek, taki strzał z niczego. Olek, świętej pamięci Olek Chwastek, pasjonatem właśnie śpiewów ukraińskich i nie tylko. I zorganizował w Rybniku takie warsztaty z Kijowa, z konserwatorium, bodajże się nazywał Jefremow, taki profesor, który jeździ po Ukrainie całej i z tych wsi zbiera te wszystkie takie pieśni. No i uczy też przy okazji u ludzi śpiewać tym ukraińskim śpiewem. I wy to poradzicie? Nie, że poradzimy, to jest po prostu tak jak w tym udział. No. I bardzo przyjemne On chciał poradzić. ale do tego trzeba, to jest śpiewanie na głosy, więc do tego trzeba ludzi, żeby to fajnie brzmiało. To jest śpiewanie przez nos. Jak to przez nos zamknąć? Czyli trzeba mieć katar, żeby to dobrze zaśpiewać. Żeby to miało... Polipy i horyzontoki. No i taka przygoda, no. Dobra, Ciekawa ale, bardzo. bo ciepłak się na was właśnie z tego powodu, ale pierw muszę wam padać, że bardzo się mi podoba i nie jedno mi, ale też się stykam z dużą grupą ludzi każdy dzień i one są wami zachwycone, że wy ekstryktyk po śląsku poradzicie go dać. Pytanie mam do was wszystkich, czy wy doma też godowicie po śląsku, uczyliście się tej mowy od swoich babek, od ojców, uczycie dziecka, jak to u was wygląda? Panie Mateuszu. U mnie już to wygląda tak, można powiedzieć tak, rozmawiamy z dziećmi w czystym języku polskim, a ja gwarę tak naprawdę to jeszcze jak babcia, która żyje jeszcze, więc rozmawiamy gwarą, ciocia, ojciec to już i matka to jest tak jakby, czasami tak, różnie. A w domu jednak już, no ta gwara u nas, można powiedzieć, u mnie w domu przynajmniej jest tak w podręczniku bardziej niż na żywo. U mnie w domu Oni w ogóle nie gadają. U mnie w domu Bartek się nie... drogo rola, bo nie Mogę ja powiedzieć? Nie, wypowiadamy za bardzo. powiemy za Bartka. Nie, u mnie rodzice przyjechali z tego do powiedzieć z Polski, także Są góralami. się urodziłem na Zgorzelcu, ale wychowałem na Śląsku. A urodziłem się tylko dlatego, bo tam dziadek mieszkał i tak po prostu tak sobie zamarzyli. Ale z drugiej strony dzięki naszym sketchom dzieci, oglądając te skecze, się pytają co chwilę, albo cytują te śląskie gotki i Tak, ja muszę wymyślać, co to znaczy i tłumaczyć, albo że coś źle mówię. Ja Gorol im tłumaczę, że coś źle mówię. Także to jest śmieszna sytuacja w domu. I dzieci się napijają, najlepiej, bo moja żona jest z Kieleckiego i też godą. Tak. To są właśnie ci najwięksi ślązacy i Hanesy z Kieleckiego, to najbardziej godą. Bo już no, ten podział, że z Polski, nie? Ile Śląska jest z Polski. No już wie, gdzie jest jego miejsce. A wy? U mnie się gadało. W chałupie zawsze. I do dzisiaj tak jest. Do rodziców jak gada, to godą. No, babcia jest, mama, tata, to wszyscy gadają. Ale też nauczyłem się mówić. Aha. Tak. Z przyczyn scenicznych i nie tylko. Do końca. Żona moja nie goda. Też czasami tam coś pogada, ale Tak, ja nigdy nie u pogodają. niej z kolei w domu też, mimo że mieszkali w Rybniku i na Śląsku, to się nie godało, chociaż tak teściu tak pół goda, pół mówi, więc to jest taki krojców, nie wiadomo jak to nie umie się opowiedzieć po której stronie, więc z żoną i z dziećmi to gwara nie ma, nie gwara jak czasami się pojawi, to w jakichś takich właśnie żartobliwych sytuacjach to się zdarza, ale tak dzieci tego nie umieją. Niestety nie umieją. A pan Robert? No, u mnie w chałupie się godo i foter godo. Mama właśnie różnie z tym, tak można powiedzieć. No. Traci się. Dziadkowie też godali, to często tak godali, że no, ja sam musiałem się zastanawiać, o co do końca babci chodziło.
bo jeszcze używała gwary, która no, była jeszcze dalej niż to, co dzisiaj się na co dzień używa. Ja w ogóle mam taki, że ja wyjechałem ze Śląska w 2002 roku, mieszkam za granicą, jak No i mówi. opatrzyła na internecie, jak wiesz, Więc na co dzień, Ja. na co dzień używam języka polskiego, też używam go z powodu naszej pracy, radia, telewizji i tak dalej. Musiałem w ogóle dużo pracować nad tym, żeby jakby no, nie używać wyrazów takiej gotki śląskiej, żeby mówić po polsku. Mój syn teraz ma 17 lat i on się urodził w Rybniku, ale mając 2 latka, on miał 2 latka, jak wyjeżdżaliśmy ze Śląska. Dzisiaj znowu bardziej go to interesuje, sięga tak z takiej ciekawości jakby. To też poprzez skecze, tak, te, które my robimy podobnie jak u Bartka, że on się interesuje jakby tym, skąd się wzięło i czasami coś tam sobie czyta i tak dalej, czasami mnie o coś pyta, więc no ale tak, teraz tak mam, że jak chcę sobie pogadać, to muszę przyjechać na Śląsk, wtedy najbardziej tutaj z Kaczorem, czyli z Łukaszem. No, nasze skecze są od tego i to jest taki żywioł, w którym naprawdę mogę się jakoś, nazwijmy, wyżyć. No i jak przyjadę do domu, to wtedy też. Zresztą mój tata nie rozumie, jak się do niego mówi. No i co? Ja powiem może historię, bo No. to się chyba nadaje. Pod marketem kiedyś idę sobie z dziećmi w Rybniku i tak wbiegły mi do przodu i mówię, uważajcie na samochody. I stała taka babcia z dziadulkiem przy Matizie, se kurzyli i ona do mnie, pan do tych dzieci nie gadał? No, nie no, staram się, żeby uczyły się mowy ojczystej, żeby jakoś tam na przyszłość to się przyda. A ona tak w ogóle wyglądała jakby dostała w pysk w tym momencie. Do tego twojego chłopa, Erwin, dokusz, jadę. Uraziłem ich. Jak mogłeś? Ale jakże jest już przywóz, to ja tak jak godą z ludźmi na wasz temat, to na pierwszym miejscu, no w zasadzie to jest pytanie do was wszystkich, na pierwszym miejscu taki hicior absolutny, to jest komunia Denisa. Pytanie do was wszystkich na co was samych najbardziej śmieszy z tych wszystkich sketchów, któreście zrobili, któreście napisali, odegrali, co dla was było najbardziej śmieszne? Bo komunia Denisa to wymiatą, tam żeście Tam żeśmy przedstawili swoje komunie. No. Ale ja mam tak, że ja w ogóle, to co powiedziałem przed chwilą, dla mnie jak gramy skecze po śląsku, to w Gwarze jest to takie miejsce, w którym jest taka fajna energia, tak można się wyżyć właśnie, że my często nie kontrolujemy nawet tych skeczy, bo czy w Familiadzie, czy w Biblii, czy w Komunii, to my mieliśmy coś takiego z Łukaszem i tu z Bananem, czy Mateuszem, że czasami sketch nam się wymkał spod kontroli, myśmy tyle improwizowali, tak się wygłupiali, tak niosła nas ta zabawa i publikę, że można powiedzieć, że był szkielet, bo Familiada czy tam Biblia po śląsku miała na przykład 19 minut, jak nagrywaliśmy to do telewizji, a na występach potrafiła mieć 35 minut, bo po prostu pozwalaliśmy sobie na więcej i to jest żywioł, to jest coś tak fajnego i ciężko mi jest mówić, które co lepsze. W każdym z nich po prostu dawaliśmy sobie i pozwalamy sobie w ogóle w tych... Teraz też mamy taki nowy sketch, Bitwa pod Grunwaldem i okazuje się, że Ślązoki też mieli na to wielki wpływ, o czym się pewnie niebawem dowiecie. I kurde, no i to chodzi o to, że właśnie to jest coś tak fantastycznego, a im jest nowszy sketch, im więcej sobie możemy tam w nim pokombinować, pozwolić, to jest fajnie. Jak Robert się wcieli w postać porwała, to ja się boję. po prostu. Jeszcze 2 godziny potem jest porwała. Ja się to co powiem, to Faktycznie mam coś takiego, że jak w tą postać wchodzę, to jakby mi odjęło coś tam. Taki Dr. Jekyll, Mr. Porno. Ale też i wasi widzowie, i nasi też, one tak trochę chcą obejrzeć
tego prywatnego życia. My was o prywatne życie pytać nie będziemy, ale ja obczaiła w internecie, to jest jawne, że wy, panie, lotocie po lesie i te książki czytacie. Jest na Facebooku. Ale nie naraz. Ja nie Po kolei, najpierw loto, później bo byście się rozczaśli. I to tak, nie chcę sam robić za takiego psychologa, co panu daje największą satysfakcję. Nie, ale No mi największą. Nie no, lubię biegać. Biegam od 5 lat. Daje mi takie poczucie, nie wiem, nie tyle wolności, ale takiej swobody, która pozwala mi później jakby uporządkować cały swój dzień. Nie tyle dzień pracy, ale cały tydzień, później miesiąc i tak dalej. Jest to taka chwila dla mnie, ona trwa godzinkę. To jest takie 10 km, to wtedy człowiek tak odpoczywa. Endorfiny się uwalniają, przybiegam i biorę książkę i czytam. właśnie, a jakie książki lubicie czytać? Pobieganie. Wszystkie o bieganiu i tak dalej. A poważnie? Nie, wszystkie czytam. Uwielbiam książki, uwielbiam literaturę. On czyta w każdej sytuacji. Nawet w miejscach, gdzie się nie da czytać, on czyta. Czytam, tak. Nawet w toalecie mam taki... Ale w toalecie to dużo osób Ja czyta. wiem, no i jakie rzeczy, Ale No. przynajmniej jak czyta, to nigdy papieru mu nie braknie. Tylko, że jak czytałem e-booka. Niektóre się ślizgają, nie? Ja, Kraj rad to za moich czasów ja pamiętam. się nie nadawał do takiego, że... I na koniec, bo nie chcę was już topować, ja się odwóz, bo wy się mi tak wcieliliście w moim mózgu w rolę policjanta, że myślałam, że wyście są taki wypożyczony policjant, ale odwóz, że się dowiedziała, że to coś, to się nazywa suszarka, ale do was mam insze pytanie, bo tak, każdy człowiek, jest taki dzień, moment w jego życiu, że on odkrywa, to by da robił, nie? To by da. I ja mam do was takie pytanie, kiedy wyście odkryli, że wy będziecie aktorem? To jest to, co ja będę robił. Bo ja to się nie pytam bez powodu, ja poznała jeszcze przed śmiercią pana Jacentego Jędrusika, on mi też padł. Jak on to odkrył? Onemu było 14 roków, no, chciał być aktorem. No. No podobnie, bo w liceum zaczęło się tak. No. U mnie Robert też tak zaczynał, graliśmy skecze kabaretu potem, Konia Polskiego nawet. Szkolne granie na Szkolne takich granie, akademiach. Wtedy zaczęło, a Kiedyś potem... było dużo akademii Ja. szkolnych. A dzięki temu, że grałem od 7 roku na gitarze, to właśnie świętej pamięci Olek Chwastek mnie zatrudnił w kabarecie Nic jako akompaniator i potem tak się to zaczęło brakować aktorów na scenie. Olek powiedział, co się będziesz opieprzał za tą gitarą, Tak, wyłaź na dawaj scenę. na scenę i... No i tak się toczy dalej. I poleciały te role, Hamlet. Gitarzysta. Parusz. Ja z policjant. Ale dzięki temu mnie żuliki nie zaczepiałem na osiedlu, tak, bo myślą, że jestem policjantem. No ja tak po prawdzie myślała, że oni wyciągli Kasik z policji. Słuchajcie, pięknie się z wami godo, ale ja wiem, że wyście do Merichty podarowali ten kostek czasu. Nie, za to spoko, my są, możemy go dać. bardzo Możemy go wdzięczne. dać. Ale ja Albo muszę powiedzieć, mówisz- że wszystko na razie zrozumiałem, także jest Przystajmy. dobrze. Przystajmy jeszcze. Co byście chcieli waszym widzom padać, bo w zasadzie to w internecie to jest tak, że was tam ktoś sfilmował, wciepnął na YouTube'a, nie? A faktycznie macie teraz taki kościnek czasu, co byście im chcieli padać? Bo tak ludzie strasznie się lubią wadzić, narzekają, krytykują, a jak mnie jest smutno, to już się oglądam cokolwiek, no głównie komunia Denisa. Ludzie, obejrzyjcie sobie komunię Denisa. Będziecie I wiedzieć, nie co- wodźcie się. No o właśnie, chodzi o to, żeby się ludzie nie wadzili, Kochajcie się. żeby się nie dzielili, Żeby patrzyli swojego. żeby Ja- płacili ja. swojego, a nie do czyjejś zagródki. I żeby mieli też dystans i do siebie, i do Ja. tego wszystkiego, bo to jest tak jak często właśnie my robimy skecze, nie? I one są w gwarze, one są na jakiś temat, niektórzy się tak nakręcają, albo to nie było tak do prawdy, Ja. albo nie tak, no nie tak to powiedział, jak to tak miało być i tak dalej, i tak dalej. Kurde, to chodzi o zabawę. Przede wszystkim my, jako kabaret, jeżeli nawet jesteśmy od zabawy, od złapania dystansu, od czegoś tam powiedzenia i nie można tego wszystkiego traktować tak serio 1:1, nie? Trzeba się po prostu brać tylko z tego, to jest zabawa. Jeżeli ktoś chce coś naprawdę takiego poczytać, to niech sobie fajną książkę kupi, albo idzie do muzeum fajnego, a my jesteśmy tutaj trochę od wygłupiania się od zabawy, od takiej też nauki, ale zabawą, czyli nic na poważnie, nic serio.
kreujemy te postacie, kreujemy te sytuacje, ale zawsze z dystansem i naprawdę tego wszystkim życzymy, nie tylko jeśli chodzi o nasze skecze, ale w ogóle rzeczywistość, bo zwariujecie, no. No, No, myśmy już zwariowali. ale nie widać. No, już takie lpisło. Nie, dziękuję. Tak,